ХӀокху дуьнен чу хьо валар бахьана хилларг хьан да-нана ма ду. ХӀокху дуьнен чу уьш ца хиллехь, хьо хир ма вацара. Хьуна даар латтийна царна. Хьуна хила мел долу дика хилла уьш. Хьан нанас вуьллуш, вуьттуш, цӀанвеш лелийна хьо. Хьо вузо ша меца Ӏаш, хьоьга са даӀийта ша кӀад луш, хьоьга наб бета ша сема Ӏаш. Иштта хьан дас мел чӀогӀа къахьегна. Дийнахь-буса хьуна йовха меттиг хилийта, хьо нахала дика хилийта, доьшучохь, дуучохь, Ӏачохь, хьо нахала оьшуш ца хилийта гӀерташ, мел чӀогӀа къахьегна хьан дас-нанас. Уьш ду хьуна уггар чӀогӀа хьан шеца дика хилар хьакъ беш. Хьо шеца вела везаш, кӀеда-мерза хила тӀе уггар тӀе хьакъ беш хьан да-нана ма ду. Хьан уьш белла балахь, тӀаккха а царна дика хила йиш ма ю хьан. Къематдийнахь хьадогӀур ду да-нана, цара эр ду: «ХӀай везан Дела, хьан диканаш тхуна мичара долу, оха йина Ӏамал ма яц хӀара», – аьлла. ТӀаккха АллахӀа жоп лур ду-кх: «Шу деллачул тӀаьхьа шу доьзало шуна дина доӀанаш ду уьш», – аьлла. Хьо ламаз деш волчу хенахь цхьаллиг цхьа ламаз ма дойла ахь, цу тӀехь хьайн ден-нанна доӀа деш бен. Ма дицбе уьш цкъа а. ВаллахӀи, хьо вала а велла, хьан да-нана буха дисина делахьара, цара шайн доӀанехь цкъа а вицвина ма вацара хьо. Ткъа уьш хӀунда дицбо ахь? Гечдар деха царна белла балахь. Къинхетам беха царах АллахӀе. Иштта хьан ден-нанна дика хилар ду хьуна. Хьан ден-ненан хьешашца гергарло дӀахӀоттар, цаьрца кӀеда-мерза хилар. Хьан да-нана делла далахь, хьан ден-ненан хилла болу хьешашца дика хила, кӀеда-мерза хила, царна совгӀаташ дахьийта. Иштта хьан ден-нанна дика хилар ду хьуна, хьан нана елла елахь, хьан ненан йишица дика хила, цуьнца кӀеда-мерза хила. Иштта хьо ден-нанна дика хилар ду хьуна, хьайн ненан йишица гергарло дӀахӀоттор. Тахана шен ден-ненан хьакъ лар ца деш волчо цхьаллиг цхьана адам хьакъ лардийр дац шуна. ВаллахӀи, шен ден-ненца дика доцуш болу доьзалах хьуна доттагӀа хир ма вац цкъа а. Хьан доттагӀа шен ден-ненца гӀо валахь дӀахаалахь, хьуна цунах доттагӀа хир вац хьуна цӀеллица. Шен ден-ненан хьакъ лар ца деш волу доттагӀа хьуна цкъа а доттагӀа хир вац хьуна. Уггар шеца дика хила хьакъ болу, шен ден-ненца дика воцург, ден-ненца дика воцург хьуна дика хилларний хир ма вац.